Breaking news. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Imandari jamator hotá hoile beci gom lage. Imandari maincór. Añáre no hoó ki hoiyé de no ni? Añí zodi thiañlla gorí, eé? Añí zodi maincóre deháibolla gorí, ze Allaye banaiyé, hé Allaye añáre kelak gorí felók. Yáttu sóno nái, yáttu hotáyo nái. No buzó? Ze morot te górot hoódde, ze dec azad gorí ite farar bútore táiyaré, decór bútore táiyaré, dec azad gorédde. Manúic ziín age Nuus Alam, Dhaktori Nuus, zedún fathi giyé goi, Allah billah tillah tará fathi goijjé de no. Iín ayaci goijjé de yó tará. Añí Dhaktori Nuus, Nuus Alamor fúañti guñça guñça Saudi Arobor mazé tarare sinidde añí 30 bosóror. Tará Saudi Arob zedin théndiye hédin lóti sinidde añí tarare. Duniyair mazé nizor decólla ekkán nizor azadilla kessú ham goitté gile beci important gorí óre ham gorá foré. Sóiyi zetará ham goré taráre maincé sáat no de de yíanolla. Zetará Allalla bóli óre goríbo, zetará nizor koumoré basaibólla insaniyot táke, sóabor waste zetará Allaré dóri óre goríbo, ítara honódin ki no goré. Maincór modotolla, maincór dhoilla bodhoilla hoilé yínoré gorotto no dibó, yín hanot no gólai. Endilla gorí ze zeén hoibó hoók goi, en hoiyóre tarár ham tará salai za. Aziya fura duniyair mazé Ruáingga endilla no fare de en hoiyóre bóli hoiyóre uggúa uggúa taajjub óiyore uggúa thaim aibó de asé. Endilla ham gorí zane de manúic ó asé. Zolti zai no fare de, kamiyabi zai no fare de kiyólla? Maincé sáat no donor zoriya. Endilla uggúa thaim aibó, Ruáinggar bútore endilla manúic ó asé né hoi fura duniyaittú to taajjub óiyore táa foribó de uggúa. Ruáinggar bútore nái de no, Ruáinggar bútore dec salai fare de manúic ó asé. Ar Bangladecór kemot ze mamalagín soler, zetará fathi gorór, añí nam no dóriyum, ze fathi óibou, Allar waste tuáñra kemor mazé honó fathi no goríba, fathiye fathiye maramari goillé yó Arkanor zobinot zai gorógoi, Bangladecór kemot no, zatire nize haçor. Decólla mehénnot goittá bóli, Allar hañsé tuáñra jonnot faitá no ni? Tuáñra endilla gorí zulúm goillé kemot? Ham gorér, ham gorér. Incáalla, muúmikká eddin né eddin óiyor aibó. Añárar koumor bútore sóiyi ham gorí de ínoré honíkka sábut no goré. Tolla bóli onorá beggúne dua goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.